In mí seo an bhróid, buailisteach ag Club Conradh na Gaeilge agus Bílinn ag Bál Aiteach fiche dó. Líon do bholligín ag a cuid sa ghardín deorach agus búil a daoine aiteacha eile. Búil sí staire ag a seacht don bhingó ceol le Kevin Johnson, bangers Aerach agus dúisina Bratha. An sin, ag an naoi, Bíling do Bál Aiteach fiche dó, len ar nósta faníe an Tiger drag Celtic Tigers. Nos na máil an Harlem sa seachtatí a tal a feicil in Paris is Burning, gléasí gach am mhór le siúlar an runway chun dúisina a bhuachan ó na Maltaí. Is iad na categóí ná, Si the Wamoe, CLG Realness, Opulence Gradam an Oireachtais, agus Vógáil an Seannos. Gléis tú hain Físeán agus cóvis nach Átha bheith san bua. Suas le €200 le buchan in ngach éon categóir agus ránó na buiteí an nús na héin ó ólaide údarás na Gaeltachta. Bé ceolagin ón mana ionintach bandia agus bhechamid a dansa go fiáin go bundún dearag na híche. Tá an t-imeacht seo á mhaoiniú ag Baile le Gaeilge agus an Ciste Spreagtha. Tá sé á reachtáil ag an Queercal Comhrá mar cuid de éile Dublin Pride. Tá fáilte ribh gach aon duine agus tá muid ag súil go mór de tú ar gail an.